Bhfuil aon joke agat? Níl aon joke agam. Níl aon joke agam. Ach an t-aon rud déarfaidh mé bhí scéal ann faoi faoi bhean a bhí ag caint ar I hate Irish, I got beaten in class all the time. Chuala mé comhrá idir bheirt ag féile in Éirinn cúpla bliain ó shoin agus dúirt an fear léi Did you get cuddled in maths? Spraoi! Sin an sprioc. Spraoi a bhaint as cúpla lá a chaitheamh le chéile ag éisteacht le tuairimí an dream go léir. Beidh páipéirí faoi ghreann san ochtú aois déag, sa seachtú aois déag. Beidh ceoltóirí anseo, beidh amhránaí agus beidh aisteoirí agus beimid go léir páirteach. Is ócáid acadúil é ach tá sé níos fairsinge ná daoine acadúla amháin agus tá súil agam go mbainfidh gach duine sult as. Chomh luath is a chonaic mé an teideal bhí fonn orm bheith páirteach ann, an greann agus an Ghaeilge, mar tá sé riachtanach dháiríre agus mara bhfuil muid in ann gáire a dhéanamh faoi chúrsaí tá sé chomh maith dhúinn dearmad a dhéanamh. Ní bhíonn mórán cainte, is dócha, ar théama an ghrinn i litríocht na Gaelainne. Bímid róthógtha, b'fhéidir, le téama an bháis, le bás na teangan, le bás Sheáin Uí Ríordáin, leis an mbás go ginearálta. Ach is dóigh liom go bhfuil sé thar am againn anois aghaidh a thabhairt ar an ngreann. Agus riamh ó shoin tá leithscéal aige na mná agus deirtear gur giorra dóibh a leithscéal ná a naprún. Mar is maith liom go bhfuil sibh ag gáirí mar cheap mé féin gur scéal greannmhar a bhí ann. Ná bíodh buairt oraibh, níl mé ag súil go léifeadh sibh sin. Is é an dúshlán a thugas dom féin sa chaint seo ná iarracht a dhéanamh ar shainmhíniú a thabhairt ar an ngreann. Déanfad, ar sise, agus fanfaidh amach air. Fanfad, ar sé, gur leigh agus go ndearna sé feis léithe, go ndúirt, Ha ha, ba maith an cleas é sin. Déan aríst é. Déanfad, ar sé, ach seinnfead an chláirseach dhuit ar dtús. Ná bac an chláirseach, ar sise, ach déan an cleas. Bhuel, séard a bhí i gceist ná tíriúlacht i litríocht na Gaeilge agus an mugadh magadh a dhéantar faoin gcollaíocht agus faoin gcolainn agus an cineál meon atá ag litríocht na Gaeilge ar an gcollaíocht agus an spraíúlacht a bhaineas léi. Ach le cur ar bhealach eile, d'fhéadfá a rá go raibh rún a'm ábhar salach a chur i láthair i nGaeilge ghlan. Cionta an t-arrachta, sé sin le rá an t-athair, ar an ngruaig. Just oscailteacht na Gaeilge i leith cúrsaí colainne agus an spraoi is an greann a bhaineas léi. Sileann an greann tíriúil trí chuislí thraidisiún liteartha na. Bhí mé ag iarraidh a chruthú nár leasc leis na Gaeil trácht ar a gcolainn féin agus ar na miantí na colainne chomh maith agus cé chomh barrúil is chomh funny is atá sé. Maidir leis na seifteanna is cúis leis an ghreann, Is féidir 3 cinn acu sin a aithint sna seanfhocail, an t-imeartas focal, an áiféis agus an athfhuafaireacht. As sin a thagann fadhb mhór an ghrinn. Ní airíonn gach duine an sárú teorann mar a chéile. Ní bhíonn sárú na cuibheasa pléisiúrtha ag gach duine, cuirim i gcás. Mar sin de, ní bhíonn toilet humour barrúil ag gach duine. Caithfidh sé go raibh fíormheas air, nó sin fíor-dhrochmheas. Is bhí daoine an-bhuíoch é a fheiceáil os cionn cláir. An oiread sin fivers, tinners agus fiú roinnt twenties agus maidir le hAifreannachaí, na céadta acu agus fiver istigh i chuile chárta. Is mise stoc na cille, éistear le mo ghlór. Caithfear éisteacht. Óir is mé gach glór dá raibh, dá bhfuil agus dá mbeidh. Tá mé le tamall fada anois, roinnt blianta, ag déanamh staidéir ar Mháirtín Ó Cadhain agus Cré na Cille agus breathnaítear ar an téacs sin go minic mar Ulysses na Gaeilge, ní féidir é a cháineadh, ní féidir caint faoi ach a bheith dáiríre. Ach tá an téacs bric breac le greann. Carachtar mar Stoc na Cille ag spalpadh na Gaeilge móire, carachtar mar Chaitríona Pháidín agus í ag clamhsán faoi faoin chros os cionn a huaighe agus gan é bheith déanta de ghlaschloch na hoileán. Tá an-chuid greann os cionn talún agus faoi thalamh agus bhí mé ag iarraidh an greann sin a tharraingt amach as an scéal agus b'fhéidir breathnú ar an téacs ar chaoi beagán níos difriúla. Nach cait mar atá ag deireadh an lá tar éis grá na gaoithe binibeach. D'imigh sí uait is d'fhág sé tu gan punt gan tuiseal ginideach. Is dóigh liomsa go bhfuil filíocht Michael Davitt thar a bheith greannmhar. Is dócha, bhíodh sé ag scigaithris, bhíodh sé ag magadh fé dhaoine, bhíodh sé ag scrí aoraithe maidir le gramadóirí ró-dhíograiseacha is a leithéid ach ansan braithim go mbíonn sé písín beag níos dáiríre sna dánta is déanaí dár scrígh sé. Ar maidin anois a dhearcas an stiúir chailín Her limbs were complete, she was neatly clothed in green, A malaí ba caol is a béilín ba rómhilis bín, And I knew by her gait she'd play the hide and go seek. I'm saying it works here as well, right, in New York. I mean, you know, na lúibíní agus a leithéid, táid, táid áitiúil gan dabht. Ach ar shlí eile, d'fhéadfadh duine a shamhlú go bhféadfaí lúibín a scríobh aon áit, faoi aon rud. 15 chun an óir seo do bhí, too young a great deal, I should think, to play the hide and go seek. Táimid go léir ábalta saghas ceol extempore a dhéanamh dá mbeadh an seans againn. So bhí sé difriúil, bhí sé is dócha lasmuigh den den dúthaigh ach mar sin féin ceapaim go bhfuil téamaí uilíocha ag baint leis an leis an gceol áirithe san agus gur trua ar shlí nach n-úsáidtear é níos minicí i gcomhthéacs oideachais mar tá sé an-éasca rudaí a mhúineadh agus a fhoghlaim nuair a bhíonn tú ag canadh. Scéal an-sciobtha faoin mbaint atá ag an nGobán Saor agus a mhac le New York. Mar is eol daoibh, thit an tóin as cúrsaí eacnamaíochta in Éirinn agus ní raibh rud ar bith le déanamh ag an nGobán Saor ach craiceann caorach a thabhairt dhá mhac agus é a chur isteach in eitleán in Aerfort na Sionainne agus é a chur go New York. Tá na scéalta seo an-thábhachtach agus tá go leor sna scéalta seo. Tá, tá saghas aircitíopaí daonna, agus tá brón orm níl focal níos fearr ná sin agam, ach a dhéananns cur síos ar, ar an duine, ar an duine daonna. Níl na póilíní i Meiriceá leath chomh deas leis na póilíní in Éirinn, an dtuigeann tú? Níl tú in ann labhairt leis an Cén fáth nach, nach dtógfadh muid na scéalta seo agus iad a chur i gcomhthéacs an lae inniu, an bhfuil fhios agat? Mar tá daoine ábalta iad a thuiscint níos fearr nuair atá tú, you know, seachas bheith ag caint ar fadó fadó agus gach éinne ag caitheamh kilts nó cibé céard a bhíomar ag caitheamh, go bhfuil tú ábalta like an Gobán Saor agus a mhac a chur i lár an aonaigh mar a déarfá. Bhuel, is dóigh an obair ar fad atá déanta ag Fíbín, aon dráma atá feicthe ag aon duine de chuid Fíbín le síos thríd na blianta, tá an greann mar chuid lárnach den obair ar fad a dhéananns muid. Ar bhealach an focal fíbín é féin, cineál, tá sé, cuireann sé síos ar cineál ruaille buaille agus cineál rudaí craiceáilte. Agus sin é an cineál comhlacht é féin agus sin é an cineál drámaí a bhíonns léirithe againn. Agus dhá bhrí sin, tá sé thar a bheith tábhachtach nuair atá muid ag déileáil le daoine óga go háirithe go bhfuil rudaí greannmhar agus go bhfuil greann an-láidir iontu. Dúirt na saoithe úd nár chualadar riamh aon phíosa Gaeilge go raibh chomh fónta, fileata, do-eolais agus bhíodar cinnte nár bhaol don Ghaeilge an fhad a bhí a leithéid le clos i gcríocha Fáil. Sa mhéid is go braithim leis an aistriúchán ní féidir an ghreann a thuiscint. Is cineáilín. seod de chuid mhuintir na Gaeilge atá ann toisc go bhfuil an leagan agus an an leagan Gaeilge ann agus an tuiscint ar chúrsaí stairiúla nach mbeadh ag b'fhéidir duine gan Gaeilge líofa acu agus gan cur amach acu ar you know gluaiseacht na Gaeilge trí chéile idir litríochta agus drámaíocht agus you know an athbheochan trí chéile. So tuigeann muide é, saghas you know in-joke atá ann. Níl aon tuairim a'm féin cé acu Gaeilge nó Béarla nó canúint iasachta mhírialta a bhí sa tseanchaint sin a chruinnigh an duine uasal uainne anseo i gCorca Dorcha. Ach is róchinnte gurb í an mhoch sheachráin sin s'againne a dúirt pé fhocal a bhí ráite an oíche sin. Tá dha ghabhairín bhuí agam is minseach bhainne, minseach bhainne, Briseann siad an croí ionam á dtabhairt abhaile, á dtabhairt abhaile. Níl áit agam ina gcruain iad ach síos im hata, síos im hata. Leogann mo hata tríd iad ar fud an bhaile, ar fud an bhaile. Aon uair a thagann dream na Gaeilge le chéile, bíonn an-chraic agus spórt againn agus níl an t-eolas sin go forleathan go bhfuil an Ghaeilge mar teanga agus na daoine a labhraíonn an Ghaeilge chomh sásta le í a labhairt agus go mbaineann siad an méid sin sult as an teanga féin. Siúd ár bhfolach a chloí iad i bhfad ó bhaile, i bhfad ó bhaile. Tá glúin nua ag éirí ag éirí aníos anois a bhfuil todhchaí an-tábhachtach acu i stair na Gaelainne. Má bhí tú anseo, chonaic, bheifeá in ann in ann a fheiscint an méid fuinnimh, an méid an méid idéalachas, má tá an focal sin ann, an méid fuinnimh, go háirithe an méid clisteacht atá ag éirí ag éirí aníos i measc daoine óga i Meiriceá agus cuid in Éirinn chomh maith. Agus tá an-bhród orm go raibh Glucksman Ireland House in ann in ann teacht le chéile mar sin. bheith faoin díon againn ar feadh cúpla lá. Nó dá ndéanfaidh siad agus dá ndéanfaidh siad cara. Yeah, bhí sé oiriúnach agus spreag sé an-chuid comhrá is dóigh agus cé gur gur téama go bhféadfadh leat comhrá acadúil a bheith agat ar sin, is féidir leat comhrá taitneamhach agus bríomhar a bheith agat ar an téama sin chomh maith. Aon rud is maith leat a ithe as aon cheard den domhan. Teastaíonn ardú croí uainn, an bhfuil fhios agat. So bhí mé ag iarraidh theacht anseo agus inseoidh mé an fhírinne dhuit, bhí mé ag iarraidh píosa craic a bheith agam agus tá mé ag baint an oiread sin sult as. Ó, tá ríméad orm go bhfuil mé páirteach ina leithéid ach tá sé tábhachtach agus tá sé tábhachtach go bhfuil na rudaí seo ag tarlú taobh amuigh de hÉirinn. Tarraingíonn sé aird, is dóigh, ar an tábhacht a bhaineanns le cultúr seo agus ar an dteanga. Tá muintir na hÉireann greannmhar agus tá muintir na Gaelainne níos greannmhaire ná éinne eile. Siúd ár bhfolach a chloí iad i bhfad ó bhaile, i bhfad ó bhaile. Go maith agat.